Adad artinya jumlah iddah, iddah perceraian. Iddah perceraian berapa kali haid atau berapa bulan, nah itu terlalu baris ini. Mudahan araq itu ada perbedaan pendapat mengenai perempuan-perempuan yang di atas itu. Qala, "Idza dakhala zauju bi zaujatihi malaka 'alaiha tsalasa talaqatin." Apabila berhubungan, masuk dakhala ini tene, no, apa kenaan ini? Ini namanya dalam bahasa balaghah teparan ngaran tauriyah. Tauriyah itu satu kata mempunyai dua makna. Yang pertama ada maknanya yang dekat, yang kedua ada maknanya yang jauh. Tetapi kalau orang berbahasa dengan bahasa tauriyah itu, yang dimaksudkan itu adalah maknanya yang jauh. Nah, lamun dakhala ini kan maknanya si dekat dan sugul tame dengan lawang. Itu makna yang dekat yang dipahami oleh kebanyakan orang. Misalnya kita suruh orang itu ngambil sesuatu di dalam, "Udkhul, khudz hadza fid dakhil," begitu. Masuk kamu ambil sesuatu itu di dalam. Nah, ini makna dakhala, isi rapet yang dipahami, yaitu ya sugul tame makna. Laguq makna jauhne itu secara tauriyah, yaitu itu bersetubuh antara suami dengan istri. Ya kena itu dakhala, bukan tame. Tame, tetapi ini lemak. Kan tidak etis dengan tongkang. Lama dan tidak etis dipakai bahasa secara vulgar. Bugar. Bugar apa vulgar begitu? Bugar. Jadi, itu kata dakhala ini ngeno. Apabila bersetubuh seorang suami dengan istrinya, dia memiliki tiga kali talak. Lamun wah berhubungan, walaupun cuma sekali, walaupun cuma sekali teno antin peseang. Misal pengantenan yang itu, temu yo bantin ini. Tentena senang tama tu, begulingan sekali, begulingan tu. Ini nih orang dapi ini. Umpama tu. Siapa menuah ini? Ini kan cuma sekali. Cuma sekali dia berhubungan itu. Nah, berbeda lamun wah merariq doang tu. Terus ndeq araq terjadi hubungan apa-apa. Karena kan peristiwanya viral. Sembawa lebih dong foto. Begitu selesai dia akad nikah, langsung dia buka pakaian pengantinnya lalu mengatakan, "Kucerai, kucerai istriku." Langsung jatuh. Nah, lamun nete ndeq neman begawean tunu, ibu ada di mana sana tu, ndeq yang edah tunu kanak mina. Apabila ndeq neman begawean tunu antin peseang. Nah, yang penting jadi syaratnya ndeq ite begawean. Imaq jaq bareng tindoq tunu laguq ndeq mah begawean. Dan ia tan berbeda tene pendapat ulama. Oneq merariq tu, tindoq jaq bareng tindoq tu. Laguq saling pemudi doang tu. Seninanan dan timuq, semamanan dan barat tu. Walaupun umpama bebalik sini itu anak tu, timuq anak kulit itu besar berimbau bila senang. Manjur kita orang saudara kena besembok gitu. Ya, antin harus jadi alasan siapa. Sampai umpama bebulan. Dedare merariq kance dengan toaq tu. Araq dengan dedare merariq kance dengan toaq. Bagus-bagus hubungan. Laguq dengan aran jari dengan toaq tu kan. Maraq seceritaan telain tu. Imam be sugu cerite hari ini, anak. Imam aku sugu cerite. Dengan nuntut semamaq, nuntut dengan nine, nuntut semamaq, cerite tu. Anten teketuan tu kunde dan tu dalam besiang ni. Lesengan pun kut-kut lonten kusin sami bukan baik ulah baik teberas. Padahal semame sugih tu. Anten teketuan semame, wayah ni. Apakah ni yang apa pun, lekak ni, ni. Padahal tu bekalungan doang beras sediayang ni. Tekelek, lu kan makan tiara bekalungan doang beras. Lasingan pun ni merekut-rekut lonten yang keras. Ini beda ni dengan ini tu. Mule dengan ini side menang lemah lembut tu, laguq araq kekerasan tong menentang. Belum tepupuk jadi orang tu jadi menarik malik jadi main gitu. Anten ngenun tanah tu. Anten tepoan ngisi pengadilan atau yang langsung tolong besiang. Ne senine ini nak umbe-umbe tu. Nah, ie tan berbeda dengan pendapat ulama. Sebagian ulama maraq seguru apabila ndeq nuah tekumbe-umbe telu senine ini tu. Maka ndeq mudian edah tu, walaupun jaq bebulan-bulanan tu bareng tindoq. Lamun ndeq naq begawean. Arti teseang siq semamaqne ndeq mudian edah. Nah, sebagian ulama tu berpendapat bedoe ye edah. Dakhala ini artinya tene tame. Makna dekat tu anu nekan ndeq makna jauh. Maksud dengan tame bareng tindoq doang tu nu, lamun sampai bareng tindoq tu bedoe ye edah. Apalagi bebulanan tu kan. Laguq tene nang tebece tu kan ye. Maraq seguru ini tu, dene lebih dekat kita maknakan tauriah di sini. Maknanya yang jauh, yaitu berhubungan badan. Selanjutnya, qala, wattafaqal ulama'u ala annahu yuhramu ala zauji an yutalliqaha salasan bilafzin wahidin. Dan sepakat ulama atas bahwasanya diharamkan atas laki-laki itu bahwa ia menceraikan istrinya tiga kali dengan satu lafaz. Tetap haram. Cuma tan berbeda pendapat ulama ini jatuh, ini pire tu kan. Namun haramnya itu sepakat seluruh ulama itu menjatuhkan tiga kali dengan satu kata itu haram. Nah, kemudian terjadi perbedaan pendapat ini tu, pire siq jatuh tu kata. Apakah jatuh tu telune, ataukah jatuh satu, ataukah ndeq jatuh? Nah, ie tene tan terjadi pendapat ulama berbeda. Qala, au bi alfazin mutatabi'atin fi tuhrin wahidin, atau dengan memakai kata-kata yang berurut-urutan, mutatabi'atin, berurut-urutan, fi tuhrin, dia cerai istrinya dalam keadaan suci, tuhrin wahidin, satu kali suci. Wa allalu zalika bi annahu idza awqa'at talaqu, wa allalu, dan mereka beralasan. Wa allalu zalika, dan mereka beralasan yang demikian itu, bi annahu, dengan bahwasanya hal wa syan, idza awqa'at talaqati, gitu ya. إذا أوقع الطلقات الثلاث, apabila dia menjatuhkan talak tiga. Satu kali ini jadi alasan tidak boleh, tidak menjadi tiga kali jatuhnya talak itu apabila dijatuhkan dengan satu kalimat menjadi tiga. Apa jadi alasannya? إذا أوقع الطلقات الثلاث, apabila dia menjatuhkan talak tiga kali, فقد سد باب الطلاق والتدارك. Berarti dia ini menutup. Dia, laki-laki itu menutup pintu pertemuan dan pintu perjumpaan. عند الندم, pada ketika terjadi penyesalan. Ndeq naraq malik lenganne gen bau bedait kance seninaqne. Lamun terjadi penyesalan. Karena memang lamun te besiang ini kan memang biasa asal te saling gedekan. Lamun te saling gedekan ini tunukan ne akal te ndeq otak te taoq te. Akal ini boleh jadi leq jemputan. Boleh baq jadi akal ini bawa naik taoq. Bisa araq te ne menguasai otak te ini kan emosi, hawa nafsu, setan. Benar. Karena tekuasai isiq emosi te ne, karena emosi te ne, apa namanya, mengendalikan ite, biwih ini ndeq nini muni alus te. Lamun akal tunu leq bawaq taoqne, emosi te ne leq atas, terus teromboq digoda oleh setan, ndeq tegen nini muni alus tipaq seninaq te tunu. Dengan nine masih tunu mustahil terkadang dengan nine tunu gen nini muni lalo alus tunu. Tawah te pun iman belah beliang aku gede nani. Tebeliang sina amak sina de idup peliwar dengan pinaq panjang di bani tawah. Ini tebina-bina tuh. Terus dengan mama kira nganu tun beketuan apa kemeleq di julu. Ah, aran jaq emosi dengan apa kemeleq. Amun apa kemeleq ben bersama dengan mama tun. Aran jaq wah ne tekuasain siq emosi. Dengan nine masih tekuasain siq emosi, masih dengan nine. Dilarang lain waktu mesti takeni dengan manusia mukun wah nah iya tuh. Seang-seang wah ngono malik ne beromboq beketuan kadang-kadang tuh. Aku mending seang telu kali, telu kali, telu kali wah tuh alur kan. Ngeno jadi ne kan sangka jemane ustazah, ustazah ini tuh lam beketuan tuh amane. Apa kemeleq? Meleq ku teken kena ini. Nanti mereka untuk kemas. Bagus jadi itu. Udah kena besar. Kedua jadi teken dia ni kena kalau. Meleq sarang bagus sangka. Daripada keturutan ke meleq, meleq besar. Meleq besar. Nah, lamun nak ngeno tunu, lamun nak ngeno kan tun menurut sebagian ulama ini jatuh telu. Laguq dengan isiq menjatuhkan atau si ndeq jatuhan ini tene araq jadi alasan. Ini jatuhan tunu jadi sekeq umpama. Jatuh sekeq tunu si telu ini. Ya sederhana tene kan ngeno. Tene jadi alasan tunu. Karena tunu di sopoq waktu ini tunu tesadar jadi dengan mama. Maka tunu keseang seninaq pun tekan. Padahal mule kenyangkan tebedean seninaq tunu. Di teman uleq ngajaran tunu kan nasi tuah kukus tunu. Agi tunu di atas meja ne nasi de wah panas si de. Neke pendah dengupi langsung ni nekan ngeno. Au meh sakit otak pun. Popotang ini kadang-kadang bejulu-julu tunu popotang di rumah ni. Hanya dengan ini dengan ipus itu nang. Dia urutan segi bongkor pun urutan balas bongkor. Endah engkun ni ngereneng balen ni. Nah, ente anu setengah. Atasan tu sekediq. Atas yang dipanggil. Anden ie terkenal tungkang. Anden ie terkenal si beruq ini tungkang nyesel maka kesian si naq jaq teluke ni kan. Laguq antun lamun jatuh jari teluke ni ndeq naraq jalan tun kan. Mujoh nejelap mauq merariq tun kan. Kecuali lamun temite tun cine bute, laguq nu pun berbeda pendapat ulama. Araq dengan dateng beketuan tunjuk rokok tun lime bongkos dengan badan. Melene tun kan merariq tun, ubah lu nak baik merariq tun ini ustaz ni. Laguq tebadaq tame semame dinding kumbe-umbe ya. Kamu ya pelik. Mele keluar merariq ora seninaq tun. Tindoq jaq tindoq ora, hal duluan laguq ora dinding kumbe menu ini. Semoga sini. Lain dengan beketuan lalu tekene ini. Antar lalu. Kedalam manfaat dan itu antum tomean terus. Ulak ya balik apa ni ya? Oh, dia malah sudah ini. Saya tahu jadi dengan Muhammad merari dengan beng-beng dengan. Nanti dan terjadi maraq si beruq ini. Anten si masih araq harapan, araq jalan. Dendeq geti tun mesiang sekeq jari due atau sekeq jari telu jari due ini tun. Sekali-sekali watan tun kan. Timaq nanu tun ceritane tun kan. Timaq naraq dengan nine lain kancan berjanji tun. Merariq. Laguq kini ne tun demen wah beseang dengan mame ini telang angen tipaq dengan nine berayane ini tun. Senine, senine doang begitan kan. Sampai di anu tun kan berembur wah berarti jeke muni. Kumbe ne dah kamu dong sia senang. Lekos kudu di petawah ibu dengan berayan tun kan kembali dengan makan cobaan dengan merariq tun kan dengan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi alasannya tu nak terlain secara adat. Kebiasaan manusia tu pikiran menyesali pegaweannya siwaq liwat-liwat ini sadar, nyesel. Jadi artinya araq dengan nebus penyesalan ini tu ya artinya jatuhan sebagian ulama satu kali talak menjadi tiga tu. Qala. Intinya, wa arada syariah, dan dia menentang hukum, menentang agama. Lamun tebesiang sekeq jari telu ini berarti te menentang agama tun kan. Karena dalil agama tun tebesiang ini tun tantan sekeq, tantan sekeq, tantan tebesiang. Maka lamun tebesiang tun sekeq jari telu berarti tenentang agama ni tun jari ilang tun. Qala, li'anna ja'alat talaqi, li'annahu ja'alat talaqa, begitu ya. Li'annahu ja'alat talaqa muta'addidan li ma'na tadaruki indan nadam. Qala, li'annahu ja'alat talaqa muta'addidan, karena bahwasanya syariat agama itu ja'alat talaqa muta'addidan, yang menjadikan talak itu berbilang-bilang, telu kali itu talak menurut agama. Li ma'na tadaruki indan nadam, supaya mengandung faedah, bisa bertemu lagi indan nadam pada ketika menyesal. Ya tono hikmahnya syariat mensyariatkan kita bercerai itu satu kali, satu kali, sehingga nanti kita ketika terjadi penyesalan, ada harapan kita untuk kembali lagi dengan istri tercintanya kan penuh. Qala wa fudala'a an zalika, dan wa fadlan, Dengan hamzah tadi. Wa fadlan, wa fadlan. Wa fadlan an zalika, dan ia melebihkan daripada yang demikian itu. Artinya, tene araq, tene jadi sisa, menyisakan jalan kita. Menyisakan daripada yang demikian itu, sehingga nanti sisanya itu bisa kita gunakan lagi. Jadi dua, terus ketelu ngono. Fa innal mutallaqa salasa qad adarra bil mar'ati. Sesungguhnya dijadikan perceraian itu tiga kali. Yang sekali jadi tiga kali. Qad adarra bil mar'ati, sesungguhnya telah mengganggu, menyakiti bagi perempuan. Menyakiti bagi perempuan. Kasihan dengan ini, Allahu Akbar. Lamun wah besiang sekali dengan nikah, sekat mau merari tu. Muka pire ie jege tene jege deh, duit debubur itu. Enam dengan bangun dia panterarinan itu kan. Maka pederiris ngomong gelap mau merari tu. Maka dia dipakah jadi dengan ini bisa. Sebab tanda kesian. Dia pegahan dia separuh kerja semua, betul selama ni bomo, betul. Buka ni araq tu kan. Anak buah te laeq leq Mekah tu, ie becerite biase. Mule gen tepinaq jari komik mule tu kan. Lagi jeraq araq angen kesinaq singen geninan ketu. Bagus alur cerite ni soal. Ie si mame ni bomo. Ya, dah menghayal. Lekes ni senilaq si pagah bilang jelo tiang tetanaq besiaq, besiaq doang niki Tuan Guru. Tiang-tiang anak kanak-kanak niki. Pas sebelum ini tanah tu, ente tambahang diri beberaya bejulu tu. Araq tu baru deket balen tiang, ie milik tiang bejulu ni. Terus sampai pagah senaq tiang milik besiangan, tiang siang, ie ni. Ante jauq uleq sempine sepasang. Laguq ande men tiang seang, ie ne tiang nu merariq bagus angen te merariq. Laguq anak tiang ndeq bani uleq. Lamun uleq nangis dan jauq, dengan nangis dan merekut tokol terenggiang-enggiang. Make tie tipaqan tiang kanak-kanak nu niki. Demi idap tiang pengantenan jari nani. Dan anak dang dipangankan. Neke senine ini sesalin diri nani. Maka dateng tun tipaq semamaq tun rujuk ingga magung kekok lah ngenang side nani. Dewah bait malik sempin side wah nyepiang jerak nyepiang. Langsung si suami terus patut tu terjadi nanti kan. Tiang ten rujuk malik laguq ndeq ke besenina due kan tiang payah niki. Beri manusie itu due senina coba ten Herman. Ije wah ngamalang sel. Jadi siang senina si kedua ten kembali malik ke nah ten nyesel dengan ten kan. Andene en siang telu kali maraq si beruin ten. Timaq dateng seninaqne ndeq araq leq anekan. Laguq untung siang sekali tun rujuk, mauq bemadu semenaq, laguq ndeq tahen nine. Mame ndeq tahen, no aning tetepejol-jol, no aning tetepejol-jol, jol, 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 lutut. Lah demak diri nikmat itu. Ya. Lanjutin. Ie jari hikmahne nitene, tetesuruq besiang tantang sekeq, tantang sekeq. Pala. Min haitsu qad adarra bil mar'ati min haitsu abtala mahalliyataha bitalaqihi hadza. Sesungguhnya talak satu menjadi tiga itu menyakiti perempuan karena membatalkan ikatan pernikahannya. Membatalkan ikatan pernikahannya bitalaqihi hadza, dengan talaknya yang begini, yaitu satu menjadi tiga. Sanget-anget yang dipada nine kairan dan tuntut pupun. Perempuan itu kan manusia, punya perasaan, punya cinta, punya kecewa. Kan malik tunan lebih merariq. Betapa tono menderita, betapa tono kan kecewa, betapa tono hinanya perempuan. Di majalan lalu ben merariq, aku melihat lalu ke dan iya, itu cuma mulutnya, laguq atene tono gamaq kai raden tono kan nyeselnya luar biasa. Nanti kan tersakiti dengan ini maksud guru itu. Nendeq wah bina jadi telu tono si sekeq kan. Qala wa qad rawan Nasa'i min hadis Mahmud bin Lubaid. Oh, ini sudah 5.30 ini lebih. Moneq dateng moneq.